Йӕ цардӕй ахицӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты профессор, республикӕйы ахуырады сгуыхт кусӕг, педагогон наукӕты кандидат Тедтойты Зинаидӕ. 50 азӕй фылдӕр фӕкуыста ахуырады къабазы, зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕхи снывонд кодта йӕ уарзон дӕсныйадӕн. Тедтойты Зинаидӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг разамынд лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультетӕн. Ныртӕккӕ йӕ рауагъдонтӕ кусынц канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕгас бӕстӕйы дӕр. Ӕгӕронӕй уарзта йӕ студентты. Ӕнӕвгъауӕй сын лӕвар кодта канд зонындзинӕдтӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ ӕвӕрдта раст фӕндагыл дӕр. Кӕд хъӕддых ӕмӕ домаг ахуыргӕнӕг уыд, уӕддӕр алы студентӕн дӕр уыд ӕцӕг хӕлар. Йӕ зӕрдӕйы хъарм никӕмӕн ӕвгъау кодта. Уӕлдай ныхасы аккаг сты йӕ тӕлмацтӕ. Уырыссаг классикты сфӕлдыстад тӕлмац кодта ирон ӕвзагмӕ. Тургеневы райгуырды 200 азы бонмӕ та йын Тедтойты Зинаидӕ бацӕттӕ кодта йӕ уацмысты ӕмбырдгонд ирон ӕвзагыл. Ӕрӕмбырд ма кодта Толстой, Лермонтов, Гоголь, Некрасов, Чехов ӕмӕ ӕндӕр фысджыты уацмысты тӕлмацтӕ дӕр. 2021 азы фӕлтӕрдджын педагогӕн саккаг кодтой Ирыстоны намысы майдан. Тедтойты Зинаидӕйы ном ӕнӕмӕнг цӕрдзӕн йӕ студенттӕ ӕмӕ йе мкусджыты зӕрдӕты. Филологон факультеты кусын райдыдта хуымӕтӕджы ахуыргӕнӕгӕй, стӕй ссис хистӕр ахуыргӕнӕг, доцент, кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, факульт, журналистикӕйы факультеты декан ӕмӕ алы ран дӕр йӕхи ӕвдыста хъӕппӕрисджын адӕймагӕй, алы ран дӕр йӕхи ӕвдыста хӕдӕфсарм адӕймагӕй. Студенттӕ уыдысты йӕхи кӕстӕртӕ ӕмӕ иу сӕ бон куыд уыди, афтӕ куы нӕ ахуыр кодта, иу сӕм хыл дӕр фӕкодта. Фӕлӕ-иу сӕ ӕххуыс куы бахъуыди, ӕххуыс, уӕд та-иу ӕппӕты разӕй йӕхӕдӕг уыди ӕххуыс кӕнынмӕ. Ӕмӕ йӕ афтӕмӕй фыццаг бонӕй фӕстаг бонмӕ йӕ цард бабаста ахуырадимӕ. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, цалынмӕ журналистикӕйы факультет уа, уӕдмӕ Зинӕйы ном рох нӕ уыдзӕнис.